Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 28 tarík Julai 2025, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Kemot becá-becí zoddi aiyér de ibát Rohingyar perecani, górbari lustan. Rohingya ókkolóre barazuri ham gorádde Mog bagiye Arkanot. Mandalay Dhengot militerir hámla, decíttar moot. Thailen oddú Kambodiyar mazé mazé solodde lorair babote báfa sinta gorér UN ar Donald Trump e. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya rifujir kemot asé de Rohingya ókkole elan gorí aiyér de ehónor thaimor mazé Julai macór zor ibá becá-becí bor zor, ehón becá-becí gór ókkol lustan ói zargói. Zodde ibár mazé becá-becí foribar ókkolóttun oinno ekkán zagat zaiyóre sára luwa foredde yó asé. Lamat zinnín gór asé, iín dhufi bái zargói de yó asé de yiánoré kemottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolóttun musibotor sámna gorí aá foredde asé. Noya Rohingya zinnín Bangladecót foóñsedde asé, itaráttu honó sára yó nái de yíanolla bóli bout Rohingya eçé yó becá muckilot asé de yíanoré yó kemor Rohingya ókkole perecanir sáte elan gorí aiyér de yó asé. Zor ibár mazé becá-becí manúcor gór ókkol báñgi suri zargói de yíanoddú ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolóttun sára loibolla zaga yó hom de yíanolla bóliyóre kemor Rohingya ókkole din din perecani ókkol gorí aiyér de yíanoddú udinot ailé oinor dhor, baricá aiyér de óile manúic ókkolóttun faní banor musibotor sámna gorí aá foredde yíanoré yó perecanir sáte elan gorí aiyér de yó asé. Yían óiye de kem riport. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje de dhái Mog bagi ókkole Rohingya ókkolóre loiyóre ham gorádder, honó thiañ fucá node, dine din thiañ ham gorádder de yíanoré Arkanottún becá perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Bútidhongor rasta ziín asé, iín Rohingyaré loi banáibolla kucíc ókkol gorí aiyér de asé. Honó thiañ fucá yó node, honó bát wagera yó node, dine din thiañ ham goráiyoré becá perecani ókkol diyóre aiyér de yó asé. Mondur elahar manúic hodúnore dóriyóre Bútidhong elahat foóñsai diyé de asé. Ítararé óito fare ziyól dit fare de yíanoré yó báfa sinta ókkol gorí aiyér de yíanoddú thiañ fucá de de óile eri de de asé. Thiañ fucá di no faredde óile Mog bagiye honó husúri sára dóriyóre bondók banai rakédde yíanolla bóli Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé. Ehónor thaimor mazé Mog bagiye Rohingyaré loiyóre ze hamgín gorábar, é hamgínor kimoti thiañ diya foré, honó thiañ fucá de de yó nái, dine din thiañ ham gorádde de asé de yíanoré yó elan gorí aiccé de yíanoddú Rohingya ókkolóre nahókkot dóri bondók banai raké de asé, elekcon ofonor zoriya, sáf faní hái no faronor zoriya, ar hána fina yó hái no faronor zoriya, bout Rohingya ókkolóttun bondók banai raké de eçé mootor mukabela gorí aá foredde yíanoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Yían óiye de RDT News report. Bormar decór Mandalay Dháin hoóde yíanor Nuaithunji cóor zennán asé, yíanor mazé decítta hodún refuji boni giyói de ítara kiyangor mazé sára loi táikke de thaimor mazé militeri kaunsilor torfóttun Julair 26 tarikor hálotor mazé bum loiyóre, drum ókkol loiyóre hámla gorí aiccé de íbar mazé homor mazé decítta só zonor moot óiyoré becá-becí decítta ókkol gáil óiye de yíanoré Mandalay Dháingor decítta ókkole becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Ehónor thaimor mazé militerir torfóttun hámla ókkol gorí aiyér de íbar mazé decítta ókkolóttun mootor mukabela gorí aá foredde asé. Militeri zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun decíttalla báfa sinta gorí zar én hoiyóre din din elan ókkol gorí ailé yó ódode militerir torfóttun decíttare mara dóra, zulúm gorá, drum mara, bum mara ar oinno torikar zulúmo becá-becí gorí aiyér de yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye de Western News report. Thailen uddú Kambodiyar duniyan decór bútore larái ókkol óiyoré aiyédde inór babote UN uddú President Donald Trump or torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Kambodiyar zobinor uore Thailenottún hámla gorí aiccé dé íbar máze 13 zonor moot óiyoré 35,000 foijjonto manúic ókkol begór boni giyói dé yíanoré Kambodiyar bidec waziror torfóttun Tharanza Chenlemboi máze elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Amerikar President Donald Trump or torfóttuno elan gorí aiccé dé duniyan decór zimadar loiyoré Amerikaye hotábattára hoiyé larái bondó goríbolla bóliyoré elan goijjé en hoiyóre yó Amerikar President Donald Trump or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú ehónor thaimor máze duniyait larái ókkol becá-becí óiyoré aiyédde asé dé larái homedde nái. E hotálla dec duniyaittún becá-becí báfa sinta gorí hás-ham gorí za foribó hoiyóre yó UN or torfóttuno perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Thailen uddú Kambodiyar címar máze endilla larái ókkol óiyoré aiyédde óile dec duniyar hálot aró sámme muckilot forit fare hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé BBC USA report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.